Class 9th, subject maths. Soon topic areas of parallelograms and triangles. Areas of parallelograms and triangles kis baras maz demo to introduction. Go ki asni shu for example is one area. Areas of parallelogram and triangle. Parallelogram already as pormut, parallelogram is definition, parallelogram kya go, triangle in his bars must as pormut. Magar you say educ as parun area of parallelograms and triangles. In brunch is paro area of parallelogram and triangles, God which is ke area go kya. For example, you should figure arc. Mento issue rectangle. This is a simple closed figure. This is a simple closed figure on this plane of paper. Plane of paper. As yet plane of paper spectrum closed figure. Rectangle is side closed. Go कि अगर ऐसी area है ये साथ ऐसी area define करो कि area go क्या. First of all, use ऐसी simple closed figure से इसलिए को इस point the plane enclosed by a simple closed figure is called a planar region. Is called a planar region corresponding to that figure. Corresponding to that figure. Go use a plane is enclosed by simple closed figure search. Use a issue is called a planar region. Yet planar region. The plane enclosed by a simple closed figure is called a planar region corresponding to that figure. You see rectangle yet banait show. Go go yet you see plane enclosed carried by a simple closed figure achivana planar region. You see muk. You see achi under side a planar region. Yet planar regions. Yem planar region magnitude or one is measurement. The magnitude or the measurement of this planar region, a planar region. Yemuk magnitude ya yemuk measurement use is called its area. Is called its area. Go area asal definition chu the magnitude or measurement of this planar region. Yus enclosed small closed figure set means rectangle set is of this planar region is called its area. Go use planar region chu yim enclosed figure hund yim you see magnitude go area. Go the magnitude or measurement of this planar region is called its area. Uparo is congruent figures. For example, agar asnish baman it point z figure shidit A, B, C, D. यहाँ तो ना फिगर ए तो फिगर बी
यम फिगर ज पानवे कॉन्ग्रेंट. Both the figure A and figure B are congruent, or both are congruent. The congruent कथ छे वनान यह already पोर्मुत. Two figures are said to be congruent if they have same shape and size. यम ज figure छ, figure A तो figure B, अख छ यमन same shape. Shape तो छ यमन same. कोई अगर यह वनो यह छ trapezium, यह छ trapezium. Shape तो छ same, size तो छ यमन same. गो येल shape तो size आस दोन figuren same, इस वनान छ they are said to congruent. Go two figures are said to be congruent if they have same shape and size. मगर अत युस converse छ, एमुक converse. गो कि यम ज figure छ पानवे congruent. तो यम congruent figures आसान छ, they must have equal area. गो यम figures ज पानवे congruent आसन, चाहे या तो trapezium ज, हम छ पानवे congruent कि congruent figures तमन छ आसान हमेश area equal. गो कि यम दोन figure इस वनो अगर या थाओ इस नाव PQRS, गो इस लिखो area of ABCD equal to area of PQRS. Area of ABCD equal to area of PQRS. गो कि मतलब गो कि congruent figures हमेश area बराबर. अलबत्ता युस इमुक converse. Converse छन इम खतर true कि यमन area आइज बराबर तम क्या हेकन congruent ऐसे ये छन true कि. For example, बवन तो अगर इस यातत बनियाम एक ये छु rectangle आख, 2 centimeter, 4 centimeter, या 8 centimeter. योर कन ब्याक स्क्वायर दिथ. अगर ये रेक्टेंगल तो ये स्क्वायर एरिया कड़ो, यमुक एरिया तो बराबर 16 सेंटीमीटर स्क्वायर, यमुक एरिया तो बराबर 16 सेंटीमीटर स्क्वायर. ओके एरिया यमन सेम. कन्वर्स तवै ट्रू कि एरिया यमन सेम, मगर कॉन्ग्रेंट छम पानवे कि ऐश हम जाए बोल कि यम फिगर पानवे कॉन्ग्रेंट आसन तमन एरिया आसान इक्वल. मगर कन्वर्स ए मूजूब ट्रू कि यमन एरिया आस इक्वल तम हेकान तम जरूरी कि तम हेकन कॉन्ग्रेंट कि दैट मीन्स कि युस यह रेक्टेंगल तो स्क्वायर न सेम शेप न सेम साइज. गो कॉन्ग्रेंट खतर मस्ट सेम शेप तो सेम साइज. ये सेम शेप तो सेम साइज कि तवे कन्वर्स अम खतर ट्रू कि कॉन्ग्रेंट फिगर्स एरिया इक्वल कि यमन एरिया इक्वल तम हेकन कॉन्ग्रेंट यह ट्रू कि. गो कन्वर्स अमुक ट्रू कि. गो अम पत बह वन तुम ब्याक अख फिगर अख बना बह. अगर फॉर एग्जांपल युस यत फिगर बनत यह थो नाव टी. यह कम्बिनेशन ऑफ टू. कम्बिनेशन ऑफ टू गो यथ मज रेक्टेंगल एंड ट्रायंगल. गो अगर यह थो नाव पी, यह थो नाव क्यू. अगर यमुक एरिया गो यह गो एरिया ऑफ टी. एरिया ऑफ टी, टी सोरी फिगर, सह गो बराबर एरिया ऑफ पी प्लस एरिया ऑफ क्यू. यह गो ब्याक. गो एरिया ऑफ पी प्लस एरिया ऑफ क्यू. अत मज प्रॉपर्टीज वो थवन याद ये मज प्रॉपर्टीज. अत प्रॉपर्टी if A and B are two congruent figures, if A and B are two congruent figures, then area of A equal to area of B. ये गई प्रॉपर्टी कि अगर हसा ज फिगर, if
A and B are two congruent figures. अगर A तो B छ ज congruent figures, एक ये वन A तो B छ ज congruent figures, तेल छ area of A equal to area of B. ब्याक, if a planar region formed by a figure T, formed by a figure A की planar region formed by a figure T is made up of two non-overlapping, yim chhan overlap, yim chhan non-overlap, overlapping planar regions formed by P and Q, formed by P and Q. If a planar region formed by a figure T is made up of two non-overlapping planar region formed by P and Q, formed by P, Q and T, then area of T, area of T equal to area of P plus area of Q. Yim chi properties. Em pat chu yat maz as byak cheez parun. Byak cheez chu as yat maz yus as parun chu asli same base and same parallels. Same base and same parallels. Ek wuchu tu figure A, same base. Yatat ch z figure ek. Ak figure ch A, B, C, D. Ek ye figure. For example, one issue trapezium yatat. Beshi yatmaz byak C, D, E, ek ye triangle. Go ak trapezium ya ak quadrilateral ta ak triangle. Amche x basis pet, CD basis pet. Ach wana same base. X basis pet z figures. Go ish wana it put A, B, C, D and C, D, E, F. C, D, E are on the same base. Are on the same base. Ek it put X basis pet C, D. Ek C, D pet triangle te bana. C, D pet quadrilateral te bana A, B, C, D. Go ach wana same base. Byak cheez. Ek şu yatat byak figure B used to use figure A. Figure B is maz wuchu tu. P, Q, R, S chu quadrilateral. Ach pet ek byak ak triangle R, M, N. R, M, N. Yum ye quadrilateral te ye triangle chen same base pet ki kaz ek should ye same ye triangle chen base pet ki go ki ye shu on the same base ye shun on the same base ki go yatat hai ko is like P, Q, R, S and R, M, N are not on the same base. Ithai put go bya go yatma same parallels yo same base same parallels. Ek ishi yatat yum triangles A, B, C ek ye triangle. Byak shu D, E, F. Ek ishi am same parallelizing pet. Ek ishi same parallelizing pet. Chati both triangles, triangle A, B, C and triangle D, E, F are on the same parallels. Are on the same. हम जो दोनों same parallels in pet. ठीक? ऐसा ही पोइट ब्याक एक ही डी figure D. Yus figure C şu, yus bu vana çus A, B, C, triangle A, B, C and D, E, F. Both triangles lie on the same parallels. Jim दोनों triangle इस करा same parallels in pet lie. मगर use figure D श यातत figure D श यातत श इतने पर triangle A, B, C बेश triangle B, C, D. Yum A, B, C and B, D, C are the two triangles which are on the same base and the same parallels and same yum ch lie kara they lie on the same parallels magar yum the triangles cha asan am ch same base and same parallels go ki which yata thi byak property shape parallelogram या figures on the same base and between the same parallels.
यह गई थवन याद ब्याक प्रॉपर्टी यथ मज फिगर्स ऑन द सेम बेस एंड बिटवीन द सेम पैरेलल्स आर इक्वल इन एरिया तम इक्वल इन एरिया गो तम फिगर्स यमन सेम बेस एंड बिटवीन द सेम पैरेलल्स एक यत बह वन यम जो फिगर्स या टू ट्रायंगल्स ऑन द सेम बेस एंड बिटवीन द सेम पैरेलल्स एक यम ट्रायंगल्स यमन पैरेलल लाइन बिटवीन बिटवीन टू पैरेलल लाइन्स हैव अगर वनो तेल वनो यत एरिया ऑफ ट्रायंगल ABC equal to area of triangle BCD. BCD यो है गो ये कि figures on the same base and between the same parallels are equal in area. इत पर गो या तो तुम ये introduction खत्म तो इन पद पर इस इमेज